kita akan buat konektor motif seperti ini ya guys. Oke, yang pertama kita bikin slip knot. Lalu kita bikin 4 rantai, 1 2 3 4. Kalau udah 4, kita bikin triple crochet 1 2 3, kita masukkan ke rantai pertama sini, kita selesaikan. Lalu langkah selanjutnya kita bikin 3 rantai, 1 2 3, kita bikin triple crochet, kita masukkan ke lubang sini, lubang sini ya, lubang sini. Lalu kita buat 3 rantai lagi, 1 2 3, kita buat triple crochet, masukkan ke lubang sini, kita selesaikan. Lalu kita buat 3 rantai lagi, 1 2 3, kita buat triple crochet, kita masukkan ke sini, kita selesaikan. Setelah itu kita bikin angka seperti ini sebanyak 12. Ininya jumlahnya 12 ya, lubang-lubangnya ini jumlahnya 12. Oke, setelah 12 lubang seperti ini, kita bikin single crochet 2 kali di lubang yang sini. Oke ya, 2 kali ya, 1 2, lalu kita bikin 4 rantai, 1 2 3 4, lalu kita masukkan ke sini ya. Nah, setelah dimasukkan, langsung saja kita slip stitch. Oke, setelah di slip stitch, kita bikin 2 single crochet lagi ya, 1 2, lalu kita masuk ke lubang sini, kita bikin 2 single crochet lagi, 1 2, lalu kita bikin 4 rantai lagi, 1 2 3 4, kita masukkan ke sini, ini 2, lalu kita slip stitch, lalu kita bikin 2 single crochet lagi, 1 2, lalu kita masuk ke sini, lubang sini, kita bikin 2 single crochet, 1 2, lalu kita bikin 4 rantai, 1 2 3 4, kita masukkan ke sini, lalu kita slip stitch. Setelah itu kita bikin 2 single crochet lagi, 1 2, lakukan langkah seperti ini sampai ujung sini ya, nanti kita ketemu di ujung sini. Oke. Nah, ini hasilnya ya, seperti ini. Nanti kita kasih kancing di sisi sini dan sisi sini, nanti kita kasih kancing juga ya. Oke.